barusan saya batuk berdahak ya, udah kurang lebih 2 hari. Nah, setelah saya minum ini 5 tetes baduk, memang agak sedikit batuk, cuman ini batuknya itu nggak sakit. Nah, kalau sebelum saya meneteskan eh, obat ini, ya, herbal ini, itu rasanya sakit. Setelah meneteskan 5 tetes ke lidah, alhamdulillah nih batuknya nggak terlalu sakit dan nggak berdahak. Biasanya berdahak dan keluar darah sedikit. Luar biasa ya Pak Ded. Ini dalam waktu belum dihitungannya belum berjam-jam nih, ini udah ada reaksi nih. Ini produk luar biasa nih. Mantap. Oke, siap.